Helo na, sy'n mai, Anty yma, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn. Wel, dwi ar yn ffôn heddiw a dwi fyny stair. Oherwydd fy mod i newid gael syniad am fideo, gan i'n meddwl, so well i mi recordio hwn wan cyd mi anghofio allu. Felly, does gen i ddim nodiadau am byd felly. Felly, y pwnc dwi eisiau trafod, a syndod mawr i mi, dwi hefyd drafod cyn y fideo yma, dweud gwir, ydy, pwnc sydd yn holl bwysig i mi a sydd wedi bod yn holl bwysig erioed, sef annibyniaeth. Na, nid annibyniaeth i Gymru, ond annibyniaeth i fi yn benodol, lle. Oherwydd, wrth gwrs, pan ges i'r llawdriniaeth gyntaf pan o'n i'n fabi, oedd mam wedi gael darlun reit dywyll a negyddol gan yr arbenigwyr o ran yr hyn sy'n ni'n gallu wneud a'r hyn sy'n ni'n gallu gyflawni ar hyd fo oes. Oedd nhw wedi dweud wrth mam i ddisgwyl sy'n ni'n gaeth i gadair olwyn, sy'n ni'n methu siarad, sy'n ni'n methu gweld, sy'n ni'n methu gwisgo'n hyn, sy'n ni'n methu bwydo'n hyn, dim o hynny. Ond wrth gwrs oedd mam yn benderfynol, na, o'n i am gallu gwneud y cyfan o hynny a mwy. Ac mi o dwi diolch byth a diolch i mam di hynny yn bennad, swn i'n dweud. Yn ogystal â styfnigrwydd llwyr i mewn ffordd. Felly, lle o ran annibyniaeth, lle dwi wedi byw yn annibynnol mwy na lai, ers colli mam yn 2012, dweud gwir, ond wrth gwrs pryd hynny o'n i'n dal yn byw dan yr un to fy mrawd iau ar y pryd, ond dwi wedi byw yn annibynnol ar ben fi'n hun yn llwyr ers y 6 o Fai 2014. Ac wedyn, mae fy annibyniaeth i, fel dwi wedi dweud, mae'n holl bwysig i mi. Ac wrth gwrs rhywbeth oedd mam yn pwysleisio i mi yn gyson wrth tyfu fyny oedd i mi beidio ildio fy annibyniaeth i neb byth. Oedd rhaid i mi gwarchod fy annibyniaeth hyd ar eithaf, felly oedd hi'n pwysig i mi beidio byth gadael i neb tan seilio hynny. Ac dwi'n gobeithio fy mod i wedi gwneud job da o hynny, dweud gwir, ac ac eithrio llynaf. Mae yna un enghraifft llynaf, wrth gwrs, pan ddaru'r byd gael ei droi ar ben ei weirad, ac o'n i'n ffeindio'n hyn yn ynysu yn y tŷ, yn cysgodi yn y tŷ, rhag y feirws yma, a wedyn yn sgil hynny a'r ffaith bod y byd a'i wraig yn gwneud siop o bwyd ar-lein fel o'n i wedi bod yn gwneud ers blynyddoedd lawar, a wedyn o'n i'n cael un amhosib i gael slots mwy o sydyn, felly o'n i'n ffeindio'n hyn mewn sefyllfa lle oedd rhaid i mi gofyn i gymdogion a ffrindiau os o'n nhw'n meindio mynd allan i nôl torffafara neu peint o lefrith i mi, ac dwi ddim yn meddwl bod pobl yn sylweddoli mor anodd oedd hynny i mi fel unigolyn sydd mor annibynnol fy natur. Mi oedd hynny yn peth mawr iawn i mi gofyn am help. A wedyn, wrth gwrs, rhywbeth wedi dysgu ers hynny, mae'n iawn gofyn am help os oes rhaid, ydy hynny ddim yn golygu fy mod i'n llai annibynnol am ofyn am help, ond rwan fy mod i wedi cael y frechlyn, mae gen i hen digon o fygyda. Dwi'n hen digon abal i mynd allan i nôl peint o lefrith neu torffafara neu beth bynnag dwi angen ar ben yn hun heb gofyn am gymorth i rywun arall mynd â nôl nhw drostai. Fel dweud, dwi'n werthfawrogi'n fawr y gymorth ges i, ond mae'n braf iawn hefyd gallu gwneud y pethau yma fi'n hun unwaith eto. Felly, wedyn,
Dwi'n meddwl bod pobl yn sylweddoli mor bwysig ydy annibyniaeth i unigolion yn Anabal. Oherwydd, a dwi'n meddwl bod o'n dod o lle faleisus o gwbl, ddim o gwbl, mae pobl eisiau helpu a chwarae teg iddyn nhw am hynny. Ond, mae'n amser lle, a mae'n ffasiwn beth hefyd a gofyn, oherwydd dwi wedi colli count sawl tro mae rhywun wedi cydio'r fy mraich a llusgo fi dros ffordd, tra o'n i'n disgwyl i lliw y gol y traffig i newid i gwyrdd mwyn i fi gallu croesi. Dwi wedi colli cyfrif o'r adegau pan mae pobl wedi llusgo fi fyny stair a fi'n ansefyll wrth y gwaelod ac ar fi'n camu fyny. A gwneud hyn oll heb holi a o'n i angen help yn y lle gyntaf. A wedyn, bod dweud, weithiau mae pobl yn cofio gofyn yn lle cydio'r Gymraeg, a wedyn dwi'n gwerthfawrogi hynny, a dwi'n dweud, diolch am fod ymholi, ond fe'n iawn, diolch. Mae yna, wrth gwrs, un eithriad pwysig i hynny, dwi'n cofio, mi ddaru pan o'n i dramor, a wedyn dyna rhywbeth allan fan Annibyniaeth hefyd cyn i'r byd troi ar ben i weirad. O'n i'n teithio cyn dipyn yn annibynnol ar ben fi'n hun gymaint o sioc i rai o fy mherthnasas gen i'n fyny pam chwaith. Dwi'n teimlo weithiau bod y pobl sydd wedi nabod i'n hirach yn fwy gyndyn i derbyn fy Annibyniaeth rhywsut. Dwi'n meddwl bod yna bai arnyn nhw. Dwi'n gweld bai arnyn nhw, ond eto mae'n dod ar draws, dod drosof yn brefn nawdolglyd i fod yn onast. Ond ie, na, mi o'n i'n teithio cyn dipyn ac o'n i dramor 6 mlynedd yn ôl. Ac mi ges i damwain efo'r ffon wen sydd gen i, sef hon fan hyn. A fel y gwelwch chi, mae hon wedi plygu cyn dipyn allan o siap. Felly, ers hynny, dwi wedi cael ffon newydd, ond dwi wedi cadw'r hen un mwyn atgoffa fi o'r profiad yma ges i dramor. A hynny ydy, o'n i'n ceisio agor y ffon allan mwyn mynd fyny yr stepiau yma tu allan, ac oedd y cortyn sy'n mynd trwy'r canol o ffon wedi snapio, so o'n i methu gwneud hynna. A wedyn, wrth gwrs, ddaru rhywun sydd bellach yn gyfaill anwyl iawn i mi chwarae teg. Holi fi, a o'n i'n cael trafferth efo'r ffon. Fi'n dweud, yndw mi ydw i ddweud gwir. A wedyn mi ddaru'r unigolyn yma, a ddim enwi nhw heb eu caniatâd wrth reswm, dod ata i, cymryd yr ffon o fi wrthai a deud, mwyn y ffebyg, so fo'n gallu trwsio hi, ond yn y gyfamser, nath o gofyn, wel, nath o ddeud, gad i mi helpu di o ran dringo'r grisia yma. A o'n i'n yn y sefyllfa yna, lle o ffon dau ddim byd i mi o gwbl, o'n i'n digon hapus i dderbyn. Fel dwi'n dweud, oedd hynny'n eitha naturiol neis, ni wedi byth wedi gallu dringo nhw fel arall yn ddiogel, lle. Felly nes i dyna enghraifft arall o fi'n derbyn cymorth pan mae rhywun yn holi, ond y peth bwysig ydy bod pobl yn holi yn lle jyst cydio'r fy mraich a cymryd yn ganiataol fy mod i wir angen help, hyd yn oed os dwi ddim. A dwi'n meddwl, dyna ydy'r problem mae lot o bobl normal, beth bynnag ydy normal, yn gael pan maen nhw'n cael ei wynebu efo unigolyn Anabal. Dydyn nhw ddim yn meddwl am pa bynnag reswm ein bod ni'n gallu gwneud pethau dros ni'n hunan. Mae pobl yn cymryd yn ganiataol bron yn syth ein bod ni angen cymorth o ryw fath a bod yn gwneud cymwynas i ni. Wel, na, tydi hynny ddim bob amser yn wir. Felly, i ddweud gwir, i bwysleisio, os dwi beth angen help,
mi na i holi. Fel arall, just peidiwch cymryd yn ganiataol fy mod i methu gwneud rhywbeth. Just gadewch honni fi mi gwneud be dwi wrth i'n gwneud. Boed dringo ryw stepiau efo'r ffon, neu croesi'r ffordd, neu beth bynnag arall, dwi'n gallu gwneud y cyfan ar ben yn hun. Dwi ddim angen help pobl eraill fel rheol. Ac os fydda i byth angen help, byddai'n sicr o holi. Ond fel arall, please, gadewch lonni fi mi. Wedyn, be arall ni eisiau dweud? Mae fy annibyniaeth wedi bod ac mae'n parhau i bod yn holl bwysig i mi. A dwi'n cofio sgwrs ychydig yn ôl pan oedd cryn dipyn o bobl yn trafod oedranna o bob peth. Ac o'n i'n clywed pobl yn dweud, swn i byth eisiau byw dros fy 80 neu fy 90 neu beth bynnag. A do'n i byth yn dall hynny, a dwi'n yn dall hynny hyd heddiw, deud gwir. A fi'n dweud, pam? Beth sy'n bod efo'n heneifio, dwi'n yn dall. Ac oedd nhw'n methu egluro, a wedyn so nhw'n dweud, wel, a wedyn ddaru nhw'n gofyn i mi, wel, am faint mor hir swn i eisiau byw. A fi'n dweud, wel, mor hir a dwi'n gallu byw bywyd annibynnol, oherwydd dyna oedd mam isio ar yng nghyfer i, dyna beth dwi isio ar gyfer fi'n hun, felly tydi bywyd heb annibyniaeth ddim yn bywyd werth i fyw i mi. Felly, dyna'r cyfan i da i. Os ni'n hapus iawn i byw dros fy nghant, tasa hynny'n golygu fy mod i'n dal i fyw yn annibynnol erbyn cyrraedd yr oedran hynna. Dyna dyn safbwynt i ar y busnes hirts yma o peidio byw mor hir a ryw oedran benodol. Achos mae o'n hirts pam sa rhywun yn deud pethau tebyg, does na'm synwyr yn y peth i mi. Cyn bellaf fy mod i'n gallu byw yn annibynnol, dyna'r holl sy'n bwysig i mi. Os dim os gen i am faint mor hir fel mae'n byw tu hwnt i hynny. Cyn bellaf fy mod i'n gallu byw yn annibynnol. Felly, beth bynnag, dwi wedi mwydro am yn hen ddigon hir erbyn hyn. Felly, i gloi, fe nhw i di Anthony Caradog Evans. Mi ges i fy ngeni efo hydrocephalus, nam golwg, a gwendid lawr fy ochr de fy nghorff. Diolch i fy mam, dwi'n gallu byw bywyd hollol annibynnol heb ymyrreth gen neb. Ac dwi'n gobeithio fy mod i wedi plesio mam yn hynny o beth. Felly, please just cofiwch, os fydda i byth angen help, na i holi, ond fel arall, peidiwch gymryd yn ganiataol gan fy mod i'n anabal, mae hynny'n golygu fy mod i methu gwneud rhywbeth. Diolch yn fawr. Wel am y tro, cadwch yn ddiogel.